Punapi niki sampun? Sampun. Nggih, rahajeng siang alit-alit sareng sami. Sapunapi gatra? Baik. Padmasana panganjali. Om Swastiastu. Sadurung nglantur sané mangkin, coba cingak dumun sampun nénten. Kawitin dumun maketekan. Uning maketekan nika napi? Berhitung. Berhitung. Maketekan ngawit saking yande. Siki. Sé. Dua. Telu. Empat. Nyinahang angga. Nyinahang angga nika napi? Ring basa Indonesia napi? Memperkenalkan diri. Om Swastiastu. Nggih. Wastan tiangé I Gedé Wayan Sadu Raditya Tria. Wastan tiangé Katrina. Swastiastu. Wastan tiangé I Gusti Madé Bisma Dewi Guna. Jani tiang nyeritayang semengan tiang bangun jam 5 subuh, to tiang bangun, tiang ngerapiang lakar. Subuh tiang manjus, subuh to tiang manjus. Suud tiang manjus, makikén masuk. Mangkin suud makikén, tiang sekolah sampun sekolah, tiang ngajeng sampun ngajeng, tiang sirep. Setiang sirep, tiang ngajeng. Om Santi, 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 Om. Nggih. Wastan titiangé I Nyoman Pandu Pranata Putra. Saking tiang Pandan. Om Swastiastu. Wastan tiang I Madé Dharma Siasa, tiang kelas 6. Bangun, tiang masiram, masiram, tiang ngajeng. Suud tiang masuk, masuk. Tiang cenik tuh PS. Swastiastu. Wastan titiangé Gusti Ayu Sekar Prameswari. Magantung, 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 gantung, gantung. Tanah, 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 betén nggih, tanah, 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 langit. Langit, langit, langit. Tanah, langit.